Sé All India Radio Dibrugarh. Karpung puli tatné réngam kumpasukel. Simké karpung puli lok ager tarung kérapé ngo Mohan Chandra Taibu. Supak nolu asudo kumílo lutadém tatpayé. Sé All India Radio Dibrugarh, simké karpung puli sok lutadém ludung Nipon Kaman bí. Mimong so corona virus kinam dé ala airupé réngamém ajukamola atí atí agérém irop gírop lamapé iladungai. Édémípé school college atí abulusin gíné March polo dokké kokangém porainam agérém germapé métungai. Émdaggom gíné akon longo dokké sé kinam sém asudokupé aidukupé anna mimong migomé kokang poraikunam agérém iropdungku. School kídílo annyikopé kosagém topansula adíém topansutung. Odok lubikampé rokom 8 boja dokké lotung 12 boja dopé, odokké lotung 12 baji 30 minit dokké poraila katok 3 boja dopé porainam agérém gerpayé émna aiyarpé lukan bitung. Kingo opéké lubikampé léko porai dodém kokangé yínikopé dupayé. Odok tayépé bojeko kokangém tenmolamayé émna aiyarpé lukan bitung. Mimong sok Sikitsa Mohabidyaloy lok MBBS légapé poraidopé migomé ako hajar lopé kungkem bojomotung. Gíné Runi longodok banam lutat langkumsun opélok lédulo lupomunsudoém kingo mirung Doctor Himanta Biswa Sarma bí édé agomdém aiyarpé dakpumsun réngamém lubito. Kingo mirung bí sémpogom lubito, sinying kolokké MBBS paithokrom lo poriladopé Koch Rajbongshi kokang légangé piniko, Ahom opélok kokang légangé angoko, odokké Chutia opélok légangé appikopé kungkem tobitung émna lukan bipanam dé. Sé kungke kídí sém mébidaggom akon akon opélokké ajukamayé émna ludung. Sé kungke kídí sém onnanyo pispora srenilok légapé lebinam yini lanit kungke aralokpak latung émna kingo mirung bí réngamém lubidung. Odokkésin kingo mirung bí sémpé luto, sinying kolokké Diphu Sikitsa Mohabidyaloy lo língokopé kungkem méla MBBS paithokrom porainam agérém iropyé, odokké édémípé angkupan dítakdok 1 January dokké Lakhimpur modum lo Sikitsa Mohabidyaloy ukum monam agérdém iropyé émna ékar mirung bí dupumsun réngamém lubidung. Nolu lutadém tatdung All India Radio Dibrugarh lokké. Oxom amosok sang bagisang kídílo molen panam Adorsho Madhyamik School kídílok moropnam agérém gíné akon longodokké Dibrugarh, Tinsukia, Charaideo odok Lakhimpur modumém lutel bojarung modum lo yum lani school lok moropnam agérém aiyarpé geropdung. Ngoluk Sonitpur lok lutat pangkampé, Sonitpur modum lok aké motak lo moropnam sémpiné ager taru lo dutela kingo mirung Doctor Himanta Biswa Sarma bí sémpé lubito, apané anu dítak aradok May polodokké sé school kídíso kokangém aiyarpé porinam agérém gerop bomnayé. Odok légangé Oxom migom lok Lok Nirman opélok so Ogradhikar Unnayan Puji aralo língko kola yipi lani kuti yingo lak murkongém pilla mimong sok língko kola yilanang kopé Adorsho Uccho Madhyamik School lok moropnam agérém gerop dubong émna lubidung. Bharatiyo Prashasanik Sewa lo aipé ager gerné abuné officer Jishnu Barua mé gíné Runi longodo mimong sok anu Mukhyo Sochib kísapé kungkem tetgam moto. Édémípé gíné Rutum longodo popéké Mukhyo Sochib Kumar Sanjay Krishna bí oboxorém lato. Bharot amosok COVID-19 kinamdok aikunam har dé yinang lani tayépé idungkubong. Émdaggom ngoluk Oxom amoso yigum hajar tanilok porikhang kanggalok odok lipi kola yingkang lango tani amurlo COVID-19 to. Odok tayépé silok longosopé ngoluk Oxom amoso sé kinam sé lunang kola yum lani kopé idubong émna ludung. Dibrugarh modum aralo duné Moran Navodaya School lok 2021 dítak lok admission nam légapé lapanam porikha dok form fill up agérdém iropdung émna aiyarpé kinmodung. Ngoluk Moran amolo duné Navodaya School lok Rutumké lubikampé apané 10 April longodo basoni porikhangém layé, odok légangé mébono kídíngé apané 15 December longo arado www.navodaya.in manggom cbseitem.in website lokki aíké aminém jiggaplai émna lubidung. Bharatiyo Foujdari Ain lok 144 dhara ain ki Dibrugarh jila otirikto upayukto bí sémpé ludung, school kérapé duné protisthan dukan kídíngé sada supoi biri atiyém poriné kokang kídíngké légangé kolamayé émna aiyarpé lubidung. Odokki sé agom sém sékai kebat mílo prokhason opé kínggípé alígém layé émna lutomém latung. Oxom Sahitya Sabha lok popéké abu Imran Shah ké kriya légapé asontonam potim Court Clown émnam potindém Sivasagar sohor lok Rongpur Sahitya Sabha ukum lo Arjun Bota aman pané Bhogeswar Baruah migom bí tamnento. Édémípé শিক্ষাবিদ Jorhat Jagannath Barua College lok popakké Rutum Dr. Anjana Solihangké annam ৰান্ধনী বেলিৰ পোহৰ émnam potíndém tamnento Gomlap Migang Ananda Bormudoi bí. Simké lutadé dobong. Odoklom nolu lutadém tattobong, supak réngama Posom Takap Chandra Madokké yinyiné dutak sinam longédém katáksula Takap Chandra Madok Memorial Trust ké igurki gína 2 November longédok Silapathar College lottalo banam kébalok kérapé recording nam ager tarungém tatpolai. Takap চন্দ্ৰ মাদকে জীৱনৰ শেষ ভাগত ৰচনা কৰা এটি গীত পৰিৱেশন কৰা হয়। সোঁৱৰণী গীতৰ পিছতেই টাকাব চন্দ্ৰ মাদক স্মৃতি ন্যাসৰ তৰফৰ পৰা প্ৰয়াত মাদক ডাঙৰীয়াক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনোৱা হয়। প্ৰয়াত মাদক ডাঙৰীয়ালৈ পুনৰবাৰ শ্ৰদ্ধা জনাই এই প্ৰতিবেদন ইয়াত প্ৰযোজনা কৰিলে টাকাব চন্দ্ৰ মাদক স্মৃতি ন্যাসে। শুভৰাত্ৰি। কাৰ্বং বুলি মিচিং শ্ৰোতাসকলৰ বাবে প্ৰচাৰিত অনুষ্ঠানটি শুনিলে।